IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kaawan ti Danom ti Kangrunaan na Parikot dagiti agmulmulay ti Kape dito'y probinsya. Inbatadan ni Mr. George Jimenez, Environmental Program Officer iti Provincial Government of Ilocos Norte. Tinapalabas sa summer season daytoy tinagbalin na problema ng runa iti coffee plantation iti barangay Sagiki iti Ili ti Pagudpud. Malaksid iti daytoy inayo ni Jimenez sa problema pa iti kinaawan ti tao amang taripato karay ti mula iso saan nga agbiag dagiti Kape. Gapoy ti daytoy nakibinulig da iti non-government organization na kan babaan na iti tulong dagiti barangay ranger officer wenno bros dito'y probinsya ket ininot a masulsolusyonan ti nasao a Parikot. Concern na dito Kaawan iti Danom. So, siyempre, akit very important iti Danom. Iso nga DJ, although adani niya, because adamit kiniya idi ko nga agad so nga kinita no anat itulong damit para ka dito. Siyempre, hante met malibak tamo tayo bawat no ada agobra, dapat ada bayad na. So, at least DJ kasi concerned na pa yung manpower DJ kasla mang taripato ka DJ mulaan. So we have the people's organization na pakipartneran, and then it happened na we have the barangay ranger officers tatta nga although they're just receiving manulang DJ honorarium da, but then makatulong da namang kita ka digitay existing coffee plantation tayo like in Pagudpud, so dan mismo't mang istimar idjayan. May palagip ngayon inot a puminpintas ti kalidad ti Kape dito'y probinsya kan manamnama ama palawa pa iti nasao a plantasyon. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.